vamos con un nuevo video. Bueno, para ver el video, ¡vamos! 3, 2, 1, empezó el video. Ay, qué triste estoy, porque solo vivo sola y no vivo con nadie para que me acompañe en mi casa. Voy a ir a mi... Hola. ¿Ir a tu casa? Bueno, busco a un familiar para que viva conmigo. Si quieres, ven para que vivas conmigo. Sí, ¿dónde Yeah. está la casa? Bueno, vámonos. ¿En la casa? Ay, qué grande. Ven, mira. Es muy grande. Esta es la cocina, aún faltan otros pisos. Pero es muy grande. Es muy Vámonos grande. para el... Uy, Mira, arriba está desordenado. pero me gusta deslizarme. Voy a cocinar, ¿ya? Ya, yo a mí mientras voy a ir a explorar. Ven, ya vamos a comer. Y después de eso, había unas dos bordes. Eran estas dos. Ay, no tenemos plata. Ay, yo sí. Voy a ir... Tú lava los platos y todo. Y yo voy a ir a ver si podemos tener más familia, ¿ya? Ok, mamá. Adoptaba. No sé qué. Y después, Hola. hola, somos pobres. No tenemos plata y nada. ¿Y cómo perdieron su casa? Nos estafaron. Nos estafaron. Dijeron que vengan, regalemos su casa y nos darían unas mascotas muy pros en Adopt Me. Esos son estafas. Nunca hagan eso, amiguitos, nunca. Ya, y después, un rato después, los vistieron bonitas. Vinieron a la casa y ya se vistieron bonitas. ¡Ay, ¿En la casa? ya! Hija, ¿lavaste los platos? Sí, mamá, ya lavé los platos. Mira, acá están tus nuevas hermanas. Ella se llama Elsa, tú te vas a llamar Ana. Ana y ella se va a llamar Lucía. Hola, yo soy Ana. Yo soy Lucía. Yo me llamo... ¿Cómo se llamaba? Ana. ¿Ana? Elsa. Hola, nueva hermana. Después voy a ver si puedo buscar algunos tíos o tías o más hermanas, ¿ok, niñas? Pórtense bien, ya, mamá. Muy difícil sería con los más raros casi. Miracle Ladybug, ¿qué haces acá? Necesito una familia. Necesito una familia. Ven, vámonos. ¡Yo también! Bueno, vamos, rápido, corran. ¡Ay, se cayeron! El superviviano gato. ¡Un gatito! ¡Ah, no es malo, rabioso! ¡Ven, Ladybug! Y se fue. araña. Uf, más bien que se fue. Tenemos que adoptar más. ¿Qué animal? Hola, chicas, despierten. Somos pobres. Vengan, vámonos. Tenemos muchos. Y después ella se emocionó ya. ¡Hala! ¿Cuántas hijas tenemos? Ya no tengo más espacio en la casa porque esta es la cocina y arriba está desordenado y todo. Y arañó la ¡No! pared. ¡Mira el gato! ¡Ah! ¡Amuleta encantado! ¡Agua! ¡Pling! ¡Plum! Ya sé qué hacer. ¡Nya! Eso dará miedo las aguas siempre. Bueno, y eso fue todo por el video. Gracias por ver. Denle like y suscríbanse. ¡Chao! ¡Ah!